2006 Дыгын оонньуута дьэ түмүктэннэ. Былырыыҥҥы муҥутуур кыайыылаах Борис Жучков дьэ турар. Онтон быйылгы күрэхтэһии хайдах ааста, хайдах бэлэмнэнэн кэлбиккиний бу күрэхтэһиигэ? Ыараханнык ааста. Тургум олох ынырык үчүгэй Былырыҥҥытаах формам быдан үчүгэй быйыл. Бу икки неделя анараа бицепс бедра травмаланаммын онно оннука восстановление ылбытым онтукайым үчүгэй оспотох эбит. Тестаныга сразу биллэрбитэ. Онно тохпаабынан кисэ хатаатым. Кыаллыбата диэхэ. Хаама ханнык көрүҥҥүттэн хомойдун? Холордугун улахан. Дан көрүҥмүттэн мастардыыттан хомойдум. Мастардыыга бастырды кэлбитим диэгэ. Ол үчүгэй этим. Түһүлгэ көрдөрдө. Биэрбэлээн биэрбэт, биэрдээн биэрэр диэн Тохто диир кыахов, буолу буолаай. Уонна мин манныгы ыйытаарым холоро дьэ Дыгын оонньуутун кыайбыт киһи эһиги күрэхтэһиигэ быһалыы путевкалары уонна холоро быйылгы сыллаахайын республика чемпионатыгар кыттар кыахтаах атын уонна атын турнир да суох быһалаах онно инньэ хадыра уһун ба перерыв курдук дьоннучалыы эттэххэ тонускун тутаһа дьиба курдук эмиэ баҕар туора мэһэйдэр бааллар ду хайдах ити Төттөр эмиэ туох ыарахан эбит. Дьоҥун чувствуйдаабаккын, оннуттан күрэх арый босхо баран хаалаах, наһаа дьарыктаммаккын. Оннуттан арый ыарахан эбит отбор ааспат. Дигинэн күрэхтэһии наада эбит биир хаан баҕарар. Оннуттан тохтуохпуный. Дигинэн ник босхо баайа дьытым кэнники хоҥулуутум олох. Саас Ол кэннэ дьэ үчүгэй буолбутум эдигинэ туругум үчүгэй этэ. Онтон ити кыргый маастар ыалдьан кэллилэр арый кыргый сыһа бэлэмнэнии буолбут Онто дьэ холоро дьэ былырын дыгыны кыайбыт кэннэ арааһына көсүүлүгэ хартаан булу, чэстээһиҥҥэ хартаан булу. Ити хайар өттүнэн баар эмиэ туора мэһэйдиирэ ду дьарытына туоха процесска холдор киһини аралдьытара эбитэ ду. Ами баар буолуо этэ. Ким билэр. Онно бу хайаан көрбөтөхпүт. Быйыл бороволаан көрбөт да. Ханна дьабакка арый сахан хазан дьарыктанарыкпыт. Онна эһии көрүөх хайдах буолары. Эп дьоттон Мичээр Боотур дьиэнинэн билэбит сүрдээн ханаан төбөкөн өссө дьоно даахта дьарыктаныгын өссө даҕаны бэйэҥ кыайыыларгынан көрөөччүлэргин ыалдьааччыларгын үөрдэ туран дьон баҕа санаабын этэбин. Махтал улахан.